Queda ben poc per al Nadal i Benetusser ja s'ha preparat per a rebre l'engran. De totes les activitats festives que ha programat el municipi, era el torn aquest cap de setmana del Mercat Nadalenc per a promoure el comerç. És el segon any que el estem muntant i a poc pues, a poc anirem ampliant en altres anys posteriors que hi hagi més comerç. És el segon any consecutiu que se celebra aquest esdeveniment, iniciativa de la regidoria de festes de l'Ajuntament de Benetússer, que potencia el comerç local. Promocionar els productes d'aquí, de, de, de Benetússer, i les entitats, principalment, que són sin ànimo de lucro. Un mercat del que alguns s'han quedat encantats. Fenomenal, bueno, acabo d'entrar de i està muy animado. Yo ya he picado aquí porque, aunque tengo azúcar, pero es que he visto lo, el pastel boveneato y ya es que me puede, no puedo, no puedo dejar de comprar. Pero no es la única cosa que te preparada para que estos Nadals, a mes del Belén, que se exposa anualmente, esperen el próximo 28 de diciembre la cuarta edición de la San Silvestre Solidaria. Un al esdeveniment que también cumplirá el seu cuarto año consecutivo de celebración es la festa de Capdañ en la plaza de la Iglesia. Pues me parece estupendo que nos podamos juntar allí todos los vecinos a celebrarlo y a pasarlo en grande. Se ha convertido ya ja en toda una tradición en el municipio y que los vecinos se en debajo del reloj de la iglesia para acomodar el año y celebrar el comenzamiento de un nuevo. Bueno, ya sabéis que tenemos una programación importante de multitud de actividades en estas fechas navideñas que hemos podido compartir con vosotros algunas y aún nos quedan muchas más y concretamente, bueno, agradeceros y pediros que sigáis comprando en el comercio local, que, que hagáis aquí vuestras compras navideñas y que, como no, vengáis a disfrutar con nosotros de, de esas 12 campanadas en la plaza de la Iglesia, que disfrutéis con nosotros de esa nueva entrada de año, que lo celebréis aquí y que lo hagáis con la orquesta que tenemos preparado y con todo el ambientazo que siempre tenemos en Benetuser. Feliz año y os esperamos. Ja sabeu, si voleu festa grossa per a finalitzar l'últim dia de l'any, Benetuser té les portes obertes per a tots i totes.